'S e sgeulachd as fheàrr leam fhìn dha na sgeulachdan aig Iain Mac a' Ghobhainn, 's e Bùrn. Sgeulachd gu math sìmplidh aig aon ìre ach gu math iomaillte aig ìre eile. Tha ìomhaighean a' ruith tron an sgeulachd air fad, pathadh agus bùrn, teas, meadhan an achaidh, agus cuideachd dìth conaltraidh eadar dithis a tha a' feuchainn ri conaltradh a dhèanamh ri chèile. Tha Gàidheal òg, saighdear, Iain, a' coinneachadh ri Gearmailteach anns an fhàsach eadar, ann an no man's land, tha sinn a' gabhail ris gur ann an sin a tha iad co-dhiù. An aon rud a tha eadar-dhealaichte, 's e gu bheil gunna aig Iain agus nach eil armachd sam bith aig a' Ghearmailteach. Agus tha sinn a' faicinn truas agus co-fhaireachdainn ach cuideachd eagal agus trìnigeadh a' toirt buaidh air Iain tron an sgeulachd. Agus na h-ìomhaighean a' ruith tro cho mì-nàdarrach 's a tha an cogadh, ach fhathast tha nàdar a' nochdadh anns an sgeulachd. Fhuair Iain, oh, sorry. Shuath Iain an làmh cheàrr ri Frigis, 's dh'fhairich e pacaid thoitean na phòcaid. Chuala e isean a' seinn dlùth ris. Bha an cogadh seo làn de dh'iseanan le guthan mar bhùrn, 's air cùlaibh gach nì, cas-sheinn nan gunnachan. Bha a chasan a-nis air chrith. Smaoinich e nach robh e air mòran cadal fhaighinn airson dà latha is dà oidhche. Agus smaoinich e gum biodh an Gearmailteach anns an aon dòigh. Chuir e sìos an gunna. Dh'fhalbh sgàil fo aodann a' Ghearmailtich. Shuidh Iain air cloich ann am meadhan an fhàsaich. Shuidh an Gearmailteach air cloich mu choinneamh. Shaoileadh tu gun robh sreang eatarra. Chaidh làmh a' Ghearmailtich gu pòcaid a bhroillich. Lean Iain a làmh le shùilean. Bha a làmh salach air a cùlaibh. Bha fàinne air aon de na mearan. Bha Iain gu tuiteam na chadal. Thàinig an làmh a-mach le pacaid bheag. Dh'fhosgail an Gearmailteach a' phacaid, 's na broinn bha pìos càis. Chuimhnich Iain air na rodain 's air na luchainn a' falbh air feadh nan trainnsichean. Thàinig làmh a' Ghearmailtich na b' fhaisge. Chaidh a làmh fhèin a-mach mar bheathach, 's dh'aithnich e gun robh an t-acras air a chorp. Dh'ith e an càis 's bha e math. Thug e a-mach na toitean 's shad e aon chun a' Ghearmailtich. Thug e a-mach maid 's las e an toitean aige fhèin. Chunnaic e an Gearmailteach a' toirt sùil air, 's shad e am bogsa thuige. Cha mhòr gum faigheadh e air a shùilean a chumail fosgailte. Bha a' chlach mar bhàta ann am muir trom. Smaoinich e. Chrath e a cheann mar chù a' tighinn a-mach à bùrn, 's sheall e a-rithist ris a' Ghearmailteach. Bha an Gearmailteach ga choimhead gun stad. Shaoil e gun robh a shùilean air a' ghunna, 's chuir e na sheasamh air an talamh e, 's a ghàirdean timcheall air. B' e latha ciùin a bh' ann. An-dràsta 's a-rithist chluinneadh tu brag, 's dh'aithnicheadh tu guth a' ghunna.